malamdaman ang no travel policy ni patungkol ti LTO din. Kinagpaiswanan na ya, prior ka dito pa naka-issue to dito no plate no travel policy, namin anuming inya gawagan, can disseminate publicly, can one-on-one kami pa ikit dito opisina, nga digitay plaka nga yung bagami nga from 2014 hanggang 2017, mabalinda o may claimant na apo dito yung LTO Lawag. Ada dito complete list mi no ana plaka dito dapat nga ibunong mi. May isa pa, bale ado dito nga pagpilyanda, dito awang plaka na since 2014 hanggang 2017. Adamot di kita umay nga ag-inquire, no di kita above, beyond, I mean, 2017, 18, 19, kasi ko mabalimimit nga advice nga mapandaalaan ng kadigitay kanya-kanya nga dealers data. And then, digitay pa yung replacement plates tayo, mabalin pa yung aging kwada, at mabalin nga itulong may kadakwada, pang preventar tayo apo, ti mabalin na pa naka-flag down, dito yung luglugan tayo, doon may implementar, full implementation, dito no travel, no plate, no travel. So, sakbay ko po, ikidaw mi, nga umay basit digitay toda, nang nangruna digitay toda, yan digitay private, nga aking private na luglugan nga kukwa digitay individuals nga concern, ta umay da, siwawayadang umay dito opisina, tapno matulungan mi ida. At dapat digitay may isang problema digitay tao tayo dito, nga digitay outside the region 1 puma, nga jeda nga inala initially digdi Luganda ket nanipod idi ket awang pay Luganda ay plate numbers nga na issue, mabalim mi pa ida tulungan apo i-channel mi isuda iti operations division dito regional office 1 tayo, and then matulungan da kayo nga ma-claim DJ plaka kayo. So nga no kas di man ti concern nyo, whatever concerns nga da kayo umasidig kayo apo ti opisina mi. How the implementation naman no plate no travel